Маршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире тха аргӀанара «Эздел» яха программа. Тахан вай хьадергда боккхийча нахаца леладе доагӀача эздела гӀулакха лаьца. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀа венав Хулагнаькъан Ахьмад. Маршал. Маршал да шоана. Ахьмад, Даьла духьа вай вӀашагӀкхетар. Амин. Саг керттера декхар саг хилар да аьле оалаш цхьа кица хьисапе хӀама да-кх вай къаман юкъе лелаш. ТӀаккха эхь, эздел, хоза гӀулакх Ӏа леладарца хьа сий доаллаш а, хьа мах лакхлуш а, наха юкъера хьа цӀи лакхйоаллаш болх ба-кх из. ТӀаккха къаьстта, Ахьмад, вай къаман юкъе хинна хиннад, тахан а долаш да, воккха хинна волаш вола саг лоархӀам беш а, цунна эшаш дола хӀама кхоачашдеш а, цӀагӀара ма вий, хийра ма вий, гаьнара ма вий аьнна доацаш, моллагӀа юхь кӀайенна волаш вола сага гӀулакх де хьожаш вай, Далла хоастам ба из иштта долаш. Бусалба динга долча, Ахьмад, из воккха саг яхар, цун лоархӀам, из вувцача метте Дала фу аьннад, вай пайхамара фу аьннад цох, Даьла салам-моаршал хилда цунна. الحمد لله، وصلى الله تعالى وسلم على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ВӀашагӀкхетар Дала ший духьа долда вай, Дала беркате долда, тӀехьленна пайда хургболаш долда. Массадолча хӀаман бух болаш да-кх Даьла дош, Ӏазза ва жалла. Веза хинна волча Дала ший сийдолча калама чу аьннад-кх, أستعيذ بالله: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن فضلنا تفضيلا, йоах Дала. Адамий лерхӀам лакхбоаккхаш, адамий сий деш, Веза хинна волча Дала йоах, Адама тӀехьенах, Адама тӀехье сий долаш кхеллар Аз, йоах Дала. Сий долаш кхеллар Оаха, йоах. Масса йолаш йола дунен говзал царна Ӏомаяь, лаьттанашкахь а, фордашкахь а мел йолаш йола говзал Ӏомаяь, хозагӀа долаш дола рузкъа а, хозагӀа дола даар а, малар а, масса дола чам-чам болаш дола хӀама царна денна а денна, дунен говзал царна Ӏомаяь. Иштта Айса мел кхеллача халкъашта юкъера эггара дезагӀа лаьрхӀа нийса тӀа дӀаоттар Аз адам, йоах Дала. ХӀана аьлча Дала адамий лерхӀам чӀоагӀбаьб. Веза хинна волча Дала Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, хьакхеллача хана, из хьакхелла Дала, из нийсваь дӀаоттаваьча хана, вайна ховш да-кх, Дала амар дир малейкашка, цу Адама Дала ший кхеллача цу халкъа лерхӀама сужуд де аьнна. ТӀаккха цигача Веза хинна волча Дала белгалдеча метте, Ӏазза ва жалла, فسجدوا, йоах Дала, массадолча малейкаша сужуд дир, إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Иблис мел доацачо, иблисо курал йир, юхадаьлар из, керастал даь хилар из, йоах. ТӀаккха цу адамий лерхӀам цо ца бар бахьанца, Дала кхелла ший халкъа лерхӀам цо ца бар бахьанца, Дала иблиса ший къахетама даьккха, Дала дӀаэккхар из, йоах. Хьона тӀехьа наӀалтал да хьона إلى يوم الدين, къематди хьадаллалца, аьнна. ТӀаккха хӀанз цунах лоацца аьнначул тӀехьагӀа вайна хьахов Дала адамашта баь болаш бола лерхӀам мел боккха ба. ТӀаккха из лерхӀам Дала адамашта иштта лакха оттабаьчул тӀехьагӀа вай вӀаший лерхӀаме хила деза. ВӀаший адамаш шоай лерхӀаме хила деза, къаьстта хӀанз Ӏа алара боккхийча нахаца хила беза вай лерхӀам. ХӀана аьлча воккха саг дукха хӀама бӀаргадайна саг ва из, шерашкахь дукха ваьха саг ва из. Ший вахарца а, леларца а дукха хӀама бӀаргадайна, дунен мел йолаш йола хало а, массадола хӀама а чакхваьнна, хьакхаьча саг ва воккха саг. Цудухьа уж боккхий нах Веза хинна волча Дала мел лерхӀаб уж, мел сий даьд цар Дала. ХӀанз кхы хьоадергда аз Веза хинна волча Дала цу боккхийча наха лерхӀам беш. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Нагахьа санна хьадена долаш да Къуръан аят-м, даь-наьнага оагӀорахьа дена да из, хӀаьта а масса болча боккхийча наха ала йиш йолаш. Цу боккхийча, уж хьа да-нана, масала, царга воккха хилар деча, уж хано къа бича, уж кӀордабергбола дош ма алалахь царга, йоах Дала. КӀаьдва нус шох, аьнна, из дош ма алалахь, йоах. ХӀана аьлча боккхий нах Дала лерхӀам бар маӀан да из. Царга алалахь, йоах, сий долаш дола дош алалахь царга, йоах. Царна кӀаьда бола оагӀув ӀотоӀабеш хилалахь цар, йоах Дала. Цу боккхийча наха, уж боккха хинначул тӀехьагӀа царна бе безаш бола лерхӀам Дала беллалца ца боаккхаш бита бац. ДӀа Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, дӀа ФирӀавнах Муса пайхамар кӀалхарваьнна, цу ФирӀавна бӀенах кӀалхарваьнна, Муса пайхамар дӀаводача хана цхьан наха тӀанийсвелар из, йоах. Дукха нах бар йоах, царна тӀанийсвенна, цигача уж нах бар йоах шоай хьайбашта хий молдеш. Цигача уж хий молдеш бохкача меттера юстара баьнна латтача кхалнаха бӀаргабайра цунна йоах. ТӀаккха, Ӏалайхиссалам, Мусас хаьттар йоах: «Оаш шо хӀана латт юстара даьнна?» аьнна. «لا نسقي حتى يصدر الرعاء», аьлар цар йоах. Уж хий молдаь юстара баллалца тхо юхе дохалац аьнна. ХӀана аьлча, тхо вӀаштӀехьадаллалца цу юкъе даха, иштта из хий молдеш цу наха, маӀача наха юкъе из зухьмат оал цох. Цу юкъе даха, иштта вӀаштӀехьадаллалца тха, уж йисте баллалца тхоай жа юстара даьха латташ да тхо аьнна. ХӀана аьлча, хало хиннай царга латташ. ТӀаккха иштта хаьттачул тӀехьагӀа: «وأبونا شيخ كبير», аьлар цо, тха да воккха венна саг ва, низ дӀабаьнна саг ва тха да, аьнна, из воккха волаш вола шоай да цӀагӀа вита, цу даьна, воккхача сагана лерхӀам барна духьа, из кхувваь, хьа а баьхка, иштта шоай хьайбаш жа хий молдеш баьхкаб уж кхалнах. Цигача Дала хьахайтад, Веза хинна волча Дала ший Къуръан чу хьахайтад воккхача сага лерхӀам мишта чӀоагӀа ба. Из масал доаладаьд Дала цу метте. Масал доаладаь, Дала белгалдаьккхад из, цу боккхача наха бе безаш бола лерхӀам. ТӀаккха Дала царна лерхӀам бича, Даьла салам-моаршал хилда Даьла Элчано царна лерхӀам бича, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьннад: «ليس منا من لم يرحم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا», аьнна. Вайх вац шоана, йоах Элчано. Вай умматах, вай миллата тӀехьа вац шоана, йоах, Даьла салам-моаршал хилда цунна, зӀамагӀчох, зӀамагӀа вар лораваь воацаш, зӀамагӀчох къахийта воацаре, воккхачун лерхӀам баь воацаре вайх вац шоана, Элчано ший хьадисагахьа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белгалдаьд. ТӀаккха цудухьа вай къахетаме хила деза вӀаший, лерхӀаме хила деза вай цу боккхача нахаца царна. Цар лайна хало, царна бӀарга мел дайна долаш дола хӀама тахан вай низ кхоачаргбацар. ХӀанз лоацца аьлча, Дала цар баь лерхӀам а, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Даьла Элчано ший хьадисагахьа белгалдаьр а иштта да, дувца эттача-м дукха да из. Масала, Веза хинна волча Дала кӀалвиса волаш вола воккха саг, низ дӀабаьнна волаш вола воккха саг, Дала цунна тӀадилла дац марха кхаба, масала. Низ дӀабаьнна ва из. Цудухьа Дала мархий бутт хьабеначул тӀехьагӀа ший боагӀаш бола боарам цо дӀалой, Дала из марха тӀера доаккх цунна. КӀалхарвоаккх из. Дала кӀалхарвоаккхаш. Иштта, масала, хӀанз дӀатехкачул тӀехьагӀа вай воккхагӀвар дӀахьалхаваккха ма оалий, обычно вай гӀалгӀай оалаш да-кх из. ТӀаккха бусалба динагахьа диллачул тӀехьагӀа иштта из воккхагӀвар ламаза хьалхаваккха оалий. Дац, масала, дийша саг волаш. Масала, дийша нах ва, из воккхагӀвар дийша ва, ер дийша ва, зӀамагӀвар дийша ва, уж шиъ вӀашагӀкъеттачул тӀехьагӀа хӀаьта а воккхагӀвар дӀахьалхаваккха, шаккхе цхьана нийсвенна вале нагахьа санна. Дийша воккха саг хьалхаваккха. Дийша вар дӀахьалхаваккха аьнна, из цун лерхӀам ба. Жайнашка иштта йоах, дийша волаш вола нагахьа санна воккха саг вале, из дӀахьалхаваьккхе, цунга имамал дайта аьнна, долаш да жайнашка. Иштта лерхӀамаш да-кх уж цу боккхача нахаца хила дезар, вай ма аллара. Ахьмад, Ӏа яхача тайпара из белгал ма дарий Ӏа, воккха саг хьаькъал хилар а, дунен тӀа вахаш дуккха хӀамаш цо Ӏомадаь хилар а, дунен хьисап цунна дайза хилар а. Из иштта да а да, ханал Ӏомадой дукха хӀама. Хийла саг хул-кх, моллагӀа хана ше зӀамига вале а, массадола хӀама со дайза ваьннав, со Ӏомадаь ваьннав, ше Ӏодаьча хьаькъалах цхьа доккхал деш, кхы сагага хатта дезаш вац со, е сагаца дагавала везаш вац со, сона ховш дола хӀама кхоачам балалда аьнна хеташ. Цу тайпара уйла хилар, Ахьмад, нийса дий из, хила йиш йий из? Тахан цу хӀамаца цхьана саго курал е мегаргьяц. Из хӀама хета мегаргдац, дагадоха мегаргдац сага. ХӀана аьлча, дунен чу хьо мел ваха, хӀама Ӏомадаь варгвац хьо. Хьо мел ваха, хӀама Ӏомадаь варгвац хьо. Пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна, цхьа хьадис да: «من شاب في الإسلام شيبة يكون له نور يوم القيامة», аьнна пайхамаро. Бусалба дина чу волаш, корта кӀайбенна волаш вола воккха саг, бусалба дина чу волаш корта кӀайбенна волаш вола воккха саг, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа нуре хургва из, аьннад. Нуре хургья цун из кӀайле, нуре хургья цун, аьнна. Дала цун хӀара денна цун гӀалатонаш Дала гешт дергда цунна, аьннад. Веза хинна волча Дала цун даржашкахьа шийгара кӀайвергва из, аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ха дӀа мел йода сага хьикмат оал вай цох, сагал говзале кхы а лакхагӀа йоал, ха дӀа мел йода. ТӀаккха тахан сона деррига хов, сона деррига ховш ва, со сагага хӀама хатта дезаш вац аьнна доацаш, даиман цӀена саг ший долаш дола Ӏилма дале а, ший долаш дола хьаькъал дале а, кердадоахаш, цу ховр дӀахотташ хила веза. Из дӀахаттар тахан, алхьамдулиллахӀ, тахан хоза беркат да вайна дисар. Хоза беркате болаш боккхий нах ба вайна. ХӀана аьлча Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «البركة مع أكابركم», аьннад Пайхамаро. Деррига беркат шун боккхагӀа болчарца да шоана, аьнна. Тахан шийна, ший долча Ӏилманца, ший долча хьаькъалца курал ца еш, шийна валлахӀи хӀама ца ховш санна, цу боккхагӀчаргара беркат хьаэца дезар аьнна хет сона зӀамагӀчар, тӀехьа воагӀачар. Ахьмад, моллагӀа хьогахьа долаш дола Ӏилма, Ӏа хаьттадар аьнна, из хьога кӀал долаш дар дӀададмачат, из довдмачат, хьогара из дӀадоаккхалургдац, даккха эттача. Делхьай, Дала мишта аьннад сийдолча калама чу: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», йоах Дала. Шоаш ца хой ховчарга хатталаш, йоах. Дийшачарга хатталаш, хӀама ховчарга хатталаш, цхьацца дунен говзал ховш болча нахага хотташ, хӀама Ӏомадеш хилалаш, йоах. Или хӀама Ӏомадеш хила веза саг, или хӀама дӀахьехаш хила веза шийна ховргвар, или ховчарца гуллуш хила веза из. Иштта ба цун бусалба динагахьа болаш бола кхетам. ТӀаккха лорий деша дийша нах ба, масала, лорий деша царга хатта деза. Экономисташ ба, экономист царга хатта деза. Ӏаламнах ба, бусалба дин Ӏилма дийша, царга хатта деза. А бакъда е боккхий нах, укх боккхийча наха дунен чу мел яьккха йолаш йола ха, опыт йолаш, эрсий меттала аьнначул тӀехьагӀа, вахара никъ бейза а бейза, хало ейза а ейза, кӀайдар, Ӏаьржадар дайза а дайза, халон чакхбаьнна нах ба уж. ТӀаккха царга иштта хотта-хотташ, царца дагавоалаш хӀама хьадича, цӀаккха харц хургдац. Харц хила йиш яц, хӀана аьлча воккхача саго аьнна долаш дола хӀама ше диза дезача Ӏодича из. Ше диза дезача Ӏодича, цо аьннар нийса хул, цо аьннар бакъ хул. Тахан вайна из нийса дац аьнна хете, хан йоахал, цхьа шу, ши шу даьлча, Даллахь, ма бакъ лийннав кхер, ма нийса лийннав кхер аьнна. Вайна хета-хеташ, вайна хьагучадоалаш хӀамаш-м хул, Ахьмад. Да, нийса яхьа, цхьан хана боккхийча наха оалар аьле, оал-кх хӀанз, алаций? Масала хӀама хул вай. Дуккха хӀамаш да-кх вайна тахан латташ. Хьанехк оалар, иштта хургда аьле, оалар аьле, цар аьнна долаш дола хӀамаш тахан бокъонца из цхьа, Дала иштта хайта хургда-кх, цхьацца хьаькъал денна царна дунен чу дукха бахарца, дунен вахар, дунен говзал дукха Ӏоберца, цу хӀаман тӀакхийна хургба-кх уж. Цар мел аьнна долаш дола хӀама тахан латташ да, вайна бӀаргагуш да. Цудухьа уж боккхий нах, цар лерхӀам бе беза, царца цхьана, царгара хоза йола оамал, цар деррига оамал ма йий цар хоза-м, цар мел долаш дола дикадар хьаэца а эцаш, цунца пайда бе беза аьнна хет сона зӀамагӀчар. Ахьмад, оалаш да-кх из, хьона а хеза хургда, хьаькъал долча сага таханара зама йовз, кӀоарга хьаькъал долаш болча наха кхоана фу хургда хов аьле. Из кхоана фу хургда хов яхар, тахан дӀадоладенна долаш дола хӀама, цун чаккхе мишта хургья, из мича кхоачаргда, цох фу хургда хов яхар ма дий из. ТӀаккха цох вай уйла е, цхьа хӀаман вай терко е езаш болх бий из. Хьажал, хӀанз цу боккхийча наьха гӀулакх дувцаш ма дий вай, тахан вай ма аллара, тахан цар аьнна долаш дола хӀама кхоана хьаотташ моттигаш нийслу. Моттигаш нийслу. ХӀана аьлча цар лайна йолаш йола хало, цар лайна йолаш йола хало тахан из ла могаргдац аьнна хет сона вай. Тахан дуккха паргӀато я. Дуккха паргӀато хьаяьжай тахан. Атта хӀама хьаӀомаде а, аттача балха тӀа тӀакхе а аьттув ба тахан кагийча наьха а ба, массанена а ба. Амма бакъда шоай эггара хоза йола дунен чу йолаш йола ха, эггара дунен чам болаш йола ха, цу Даьла мискаша халон чу болаш яьккхай цар. Къаьстта вай къаман болаш бола боккхий нах, аргда-кх вай. Царна хов, нийсдар малагӀа да хов царна, харцдар малагӀа да хов царна. Е хӀама хьадича, цун белха тӀехьале малагӀа хургья а хов царна. Цунах малагӀа зе хьадаргда а хов царна. Цар аьнна долаш дола дош оттаде деза, цар аьнна дешага ладувгӀа деза. Эггара хала йолча хана чухь денал бийха бац уж. Эггара хала йолча хана чухь шоай дин лорадаьд цар. Шоай дин лорадаьд цар. Иштта хьабаьхка ба уж, сий долаш бола боккхий нах, царгахь долаш дола Ӏилма а, царгахь болаш бола кхетам а лакха ба. Цар гӀулакх а сий долаш да, цар оамалаш а сий долаш я, цар аьнна долаш дола хӀама а, вай ма аллара, ший диза дезаш Ӏодуча, хӀана аьлча, боккха а саго доккхал де дезаш хӀама да цхьа хӀама. Из воккха саг волча цӀагӀа, воккха саг волча цӀагӀа, даим цу цӀагӀа фил хургья. ХӀана аьлча цунна хов, Цу цӀагӀа хьайба меца дий хов цунна. Хьайбаш доккха дилла дий хов цунна, дилла дац хов цунна. Къаметтал цу цӀагӀа лелаш дола цицкъ кӀориг меца дий хов воккхача сага. Иштта чӀоагӀа зем боаккхаш ва воккха саг. Массанахьа уйла дӀакхоач цун. Массанахьа уйла дӀакхоач цун. Да, цхьан саго дийцар из, воккхача саго аьлар йоах ший дезалашка, сайре чуерзача хана, хьайбаш чудаьхкадий вай, из вир чудоаладаь дӀадихкадий оаш аьнна. ТӀаккха дезала аьлар йоах, кегий хинна хургба-кх уж, вот из сагот ма де, чу а денна, дӀа а дихкад оаха, ма делахь сагот аьнна. ХӀаьта ший воккха хиларга хьежжа, ший цӀен-да хиларга хьежжа хьагӀатта араваьнна, хьажачул тӀехьагӀа вир чудена хиннадац йоах. ТӀаккха цига ший воккха саг вирий оазах цӀагӀа телар йоах воккхача саго. Вай дади-м вира Ӏехаш ва аьнна, цу кийча наха из бегаш даьккха, Ӏобийшабар йоах. Йо, Ӏуйранна дукхе баха аьнна хьагӀайтта, балха дӀабаха аьнна хьаарабаьлча, вир доацаш хиннад. Цига ший хайра йоах кийча наха, цудухьа вай хьахайтар духьа Ӏехав-кх вай дади вира аьнна, довлий аьлар йоах, вир чудена дац, е талсаш хьагийя дехке, дӀа а дахе, болх бе, ялатахьа чудоагӀаргда шо вира меттел аьнна, воккхача саго дийцар. Цу тайпара. Хам бе Ӏомабаьб цо? Цу воккхача саго хам бе Ӏомабаьб, да, массанахьа уйла дӀакхоачаш хиннав-кх из воккха саг, иштта цо яхар деш, даиман цӀена боккхийча наха яхар де деза. Цар дагара хила беза тахан. Аз дукха хӀамаш зийнад. Масала, кегий нах вӀашагӀкхийтта багӀача метте, цу юкъе воккха саг нийсвелча, цу воккхача сага терко е еза. ХӀанз кийча наьха къамаьлаш шоай къамаьлаш да. Тахан эрсий меттала аьлча, современный къамаьл дувцаш багӀаш гӀолла кегий нах Ӏохайше. Дахар, денар, укх дунен мел йолаш йола. ТӀаккха аз Даьла миска иштта юстара ваьнна вагӀаш хилча, цун бӀарахьежа чӀоагӀа новкъа хул из хӀама. Ялахьа аьнна хет хургда-кх цунна, цхьан хана шун уйлаш йолаш, шун санна низ болаш вар-кх со, тахан са терко ецкъ оаш аьнна, иштта воккха саг вагӀаш хилча чӀоагӀа дог ийша хургва. Дог ийша хул, хӀана аьлча воккха сагаца цхьа бера мо, Ӏа кӀеззига цунна дика даьчул тӀехьагӀа гӀадвода из воккха саг. Ӏа цун дог хьашташ гӀадвода из. Хьо цун кара кхедаш гӀадвода из. Дукха хӀама дезац из воккха саг, цун дог гӀоздаккха, сапарат даккха дукха хӀама дезац. Цудухьа къаьстта кийча нахага ала безам бар, цу муш метте воккха саг нийсвелча, цу воккхача сага хоза терко е аьнна ала. Наькъа хьавоагӀаш воккха саг бӀаргавайча, хьай нагахьа санна машенаца вале, машен соцаяь, из воккха саг хьатӀахоаваь дӀавигача, цу воккхача саго оал: «Дала воахаве хьо», — аьле оал, «хьанна ва хьо?» — аьле, эггара хьалха. «Хьанехке ва со?» «Э, Даьла, хьа да а вовзар сона», — оал. «Цун да а вовзар сона», — аьнна, цу воккхача саго хоза ловца боаккхаш цу воккхача саго. Хоза ловца баьккхе, дӀавахийт цо зӀамсаг. ТӀаккха из ловца баккхийта а шийна, цу воккхача сага дуӀа а, чӀоагӀа а, дунен чу ха яьнна волча сага дуӀа а Дала эцаргда ма дий аьнна ма дий. Из ала кхы меттел хьатӀахоаве мегаргвар воккха саг, цун гӀулакх, цун хьашт даккха мегаргдар. Иштта цу лерхӀама тӀа хилар бакъахьа дар кегий нах хуларе. Ахьмад, уж боккхий нах тахан вайна ма харра дукха бац уж. ТӀаккха из машен, тӀавагӀаш машен хилча, киса сом-эппаз хилча, ваха-ваха аьттув хилча, цун гӀулакха йоаеш йола 10 минот, 15 минот, сахьат, 2 сахьат хилда из, дукха ха яц-кх из саго дӀаийлача. Ӏа яхача тайпара, цу хӀаман сом доаллаш а, хьай ха кӀезига йоаяь Ӏа тахан цу воккхача сага гӀулакха йоайича, кхоана хьона Дала диканца бекхам бергбоацаш хургда мичад из. ВаллахӀи, да, цхьа пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, моллагӀа волаш вола зӀамсаг аьннад пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Цу воккхача сага шераш бахьанца, цу воккхача сага лерхӀам баь саг, цу воккхача сага хьажа волаш вола саг, «قيد الله من يكرمه لسنه», аьннад пайхамара. Кхоана къематдийнахьа Дала цаӀ оттавергва цу сага, из къавалар бахьанца цунга хьажа саг оттавергва Веза хинна волча Дала, аьнна, Даьла Элчан къамаьл да. Тахан хьо воккхача сага Ӏа терко яьчул тӀехьагӀа, из воккха хилар бахьанца, дунен чу цун шераш дӀаьха хилар бахьанца Ӏа цунца цхьана теркам лаьцача, Дала хьо къавенначул тӀехьагӀа хьона а хьажа Дала саг оттавергва хьона, аьнна, пайхамара къамаьл да, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Из зама яха яц, хьалха тӀехьа мел варгва хац. Тахан дар кхоана хилац. Цудухьа цхьа бахьан мара дац вай дувцар, машен тӀа хьатӀахоавар, дӀавигар, кӀезига хӀама мара дац из, амма бакъда мел чӀоагӀа сага дог гӀоздоалаш, мел чӀоагӀа цу воккхача сага дог хьоасташ хӀама да из. Хало, вай дӀаювцаш мо яц цхьа лийнна уже хало. Цар лайна Ӏазап вай дӀадувца мо дац. Вайна тахан из ла могаддацар. Вай тхьовра ма аллара, эггара дунен чам болаш йола ха, дунен мерза йола ха, халон чакхбаьнна, вахара никъ халонца чакхбаьккха, хьабаьхка нах ба уж. ЦӀаккха дицлуц сона цхьа хӀама, цхьа сага зерате аьнна вахар со. Йоккха саг яр из. Цигача захал яр из тха. Цига дӀачуваьлча со, из йоккха саг чӀоагӀа хала йолаш уллаш яр из. ХӀанз хьоаде чам бар са из. Цигача валара лазар чухь яр-кх из йоккха саг. Дукха ха яьккханзар цо зерате, со хьаваьнначул тӀехьагӀа ши ди мара даьккханзар цо йоккхача саго. ТӀаккха дӀачуваьлча, юхе багӀача наха кӀезига цунна цхьа сомале яр духьа, кӀезига цунна из дар духьа. Хьажал, нани, аьлар, хьо йолча мала венав хой хьона, аьнна. ТӀаккха сакхетам, кӀезига сакхетам болаш яр из. Ай, иштта хьанехк ма венав, аьнна, са цӀи а яьккха, иштта дийша вар вовзий хьона? Хьона укхо дуӀа дергда, укхо Къуръан дешаргда хьона, аьнна, из дийша вар, аьнна, из цӀи цунна дӀахазача, иштта керта тӀара иштта йовлакх Ӏодаьнна яр из. ВаллахӀи, вӀалла дицлургдац, иштта кулг хьалъайдаь, цу ши керта Ӏоттала долаш дола кулг. Из керта тӀара мос дӀахьулъеш. Иштта цу оамал тӀехьа болаш, динах ца бухаш, хьабаьхка болаш бола, сий долаш бола боккхий нах дукха бац. Цар лерхӀам бе беза, хоза дош ала деза, вӀаштӀехьа ма доалла цар гӀулакх хьажа веза. Уж могаш боацаш бисача тӀа царна зерате ваха веза. Зерате вахар мел деза да воккхача сага а, моллагӀа волча унахочоа зерате вахар мел деза да, бусалба дино хьа ма аьннадий вайга из. Зерате ваха хьаараваьлча Дала цу сага гешт дергда-кх аьнна, цун къиношта гешт дергда-кх Дала аьнна. Цигача цунна хоза дош алар ваха, юхе Ӏохайна цунна сапарат даккхар, чӀоагӀа, дӀадувцаш кӀезига дале а, Далла гарга доккха хӀамаш да уж, цу унахочоа, цу воккхача сага юхе а чӀоагӀа цунна сапарат долаш хӀамаш да уж. Ахьмад, вай программа йилла ха чакхъяьннай, хьона укхаза хьавара, иштта хоза хьехам бара Даьла раьза хилва, Дала вай боккхийча наьха сий де, цар лоархӀам бе, царна эшача метте, царна гӀо-новкъостал деш урлатта Дала иман, сабар, хьинар лолда вайна. Даьла раьза хилва шоана, хӀаьта чакхваллача хана цу боккхийча нахага цхьа аргдар аз, е вӀаштӀехьадоалача беса цхьа хоза ала хац сона Ӏояха. Сий долаш волча АллахӀа лерхӀам болба вай боккхийча наьха. Цар лайна хало, Ӏазап а Дала маьлехьа язйойла царна. Цу боккхийча наьха лерхӀам бе а, царна оагӀув хьалаца а, уж цамогаш хинначул тӀехьагӀа а, царна эшаш дола моллагӀа хьашт кхоачашде а, вайна а Дала иман, кхетам лулба. Царгара хоза дола гӀулакх хьаэца. Царгара хоза йола оамал хьаэца. Иштта тахан болча хана Дала кхетам лулба вайна. Дала иман, сабар лулда вай массанена. АллахӀ раьза хилва. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мехкахой, цу тӀа ерзаю йоагӀа программа. Шоана ладувгӀара баркал. Ӏадика хийла шун.